He kino kē e tana tāwhāi a Parekura horomia. Shut up, Grant. Kei te moke moke tonu a Grant Robertson mo tana whanaunga. As you know, through, through my relationship, I, I am related to him. Uh, he was a great guide for me. Me nāi e raku raku māhunga koe, he uri te pīki whara nā tāna hoa rangatira na Alf Kaiwai. Will he join you on the hustings? Alf's Alf's a private person. And um, he's a really fantastic grounding spirit for me. Uh, we haven't made a decision about that, but um, we like to keep our private and public lives separate.